Kingullermik Uummannamiit aallakaatitsinitsinni oqaluttuartippagut aappariit Ezekias aamma Louise Kruse. Oqaluttuarnerminnilu oqaluttuaraat inuunerminni atugarisarsimasutik oqimaattut, ilaatigut panimminnik inuusuttunnguamik nukangasumillu meeraqartumik annaasaqarnertik. Inuuneralli oqimaattuinnaanngilaq. Atukkami oqimaattut illuatungilerniarlugit nuannarisaminnik sammisaqartarput. Atagu oqaluttuarteriartigit. Qujanartumik ila aamma inuunersi nuann' takusartakkakka malillugit aamma illuatungeqarpoq nuannersumik, erinarsorneq erinarsoqatigiinni ilissi nuannarisorujussuuarsi. Jaa. Arlaatigut soorunami aamma taanna nukinnik aallerfigisassuarsi. Ila, ila, ila. Taamaarujorujorujussuu. Tassa. Aamma tamakku taallannguit ilaanniippoq. Aamma neqeroorutaagaluartoq. Taamatut inuuneqartunut erinarsoqatigiinnut iserit. Taava ikiussavaat ila. Tassa. Taassuma eqqartorneqarnerani ilaatigut ilannguppara ila. Killormut ullumikkut paqumisilluni oqalukkaluaraanni paasineqarsinnaannginnami ila. Paqumisuutigiinnagu taanna ilaanni eqqaasarpara. Taamatut nanertuuteqarluni inuugaanni. Ja. Imerniartarfik orninneqartarpoq. Tassagu puiorsaatitut. Naa. Taassuma ikiornavianngilaa imerniartarfiup. Taamatut inuuneqartoq. Taava ikiortissarsiorniaruni. Aamma taanna orninneqarli. Erinarsoqatigiit. Sungiusarnerannulluunniit. Tassaavoq taanna pitsaanerpaaq uanga isumaga malillugu. Taallat oqaasertaat tunioraasarput inupput. Taanna qanga aallartikkassi ilissi erinarsoqatigiinneq? Tassa, aa. Taava siullermik erinakkunnut pulanikuuvugut 91-imi. Taava Qeqertarsualiaqataavugut 92-imi. Taava 94-imi Avannaata Erinarsoqatigiit maaniipput Uummannami. Taava uanga Napparsimmavimmi sulisunga. Tassami tamanna suli ilaalluni. Taava uanga sungiusaqataanikuunnginnama ila periarfissalullunga. Taamaariarmat tikittussanngoriarmata feriarusuttukkama qimaaniarlunga. Usorullunga. Erinarsoqatigiinnut usorullunga. Qimaaniarlunga feriarusuttukkama. Upernaviup pigisaanut Aappilattumut feriarpunga. Erinarsoqatigiit maaniinneranni. Tassa toqqatserpunga tassa toqqusaakkaakku ukiut arfinissaat ingerlalernikuugami toqqusaakka ajortuaannarlutik. Taamaakkami ullut ilaanni ikkaaluppaluttumik oqaluttalernikuugama ajoraluartumik. Tassa taavunga qimaavunga. Tassa taavaniittunga maaniipput. Taava tamatuma kingorna 94-imi kalattoortartut erinarsortartuinnaq nuuppugut. Taava 95-imi Canadamukarpugut. Taakkununnga peqataalluta Iqalunnut. Taava tassaniilluta 97-imi taanna massakkut ingerlatarput aallartipparput. Taamanikkormi. Kisianni ila illit sungiusaasuusarputit ila. Taanna erinarsornerinnaannginnami sungiusaasuuneq aamma kisianni piginnaaneqartariaqarpoq arlaatigut sungiusinnaassaagaanni erinarsoqatigiinni. Taanna illit taava piginnaasasi qanoq nammineerlutit pigeeriartorakku imaluunniit arlaannik ikiornissaqarnikuuit? Tassa uanga nammineq uannut Ilinniarterujoortarlunga tamanna anguara. Aallaqqaammut qaarsuniikkallarluta inuusuttuaraalluta peqatiga nuttungajaqarpoq salleriinnguamik. Tassa taanna pulaartarlunga atorlugu qititsitsinerani. Taannannguamik kisiat qaarsunik qititsissutigisarallaratsigu salleriinnguaq. Sungiukkiartuaarlugu taassuminngaanniit qititsitseqatigisalerpara. Ajunngilaq. Tamatuma kingorna pattangajaasaqaleriarmat. Aamma sukkut tamaana pillit piannik misileraallattaasarlunga. Aamma atullattaasalerpara. Kisianni 66-imi pinnguatsiarpoq. Katersortarfitoqqamik taasarparput inga Uummannap katersortarfia. Taamanikkut nuttungiartaarsimavoq. Ikerasaap niuertorusiata Kunnak, Kunna Olsenimik kinguliaqaqqooqaaq Sisimiormioq. Taanna Ikerasamik niuertussaasoq. Taassuma nuttungiarsuaq pisiarisimavaat. Angisoorsuaq nipittortaatilissuaq. Tassa taamaalluni maannarama sikuasoq. Allagartaq takulerpara normu 6 tigitinniaraat taannersuaq immaqa atorneqarneq ajormat. Asuki. Taava 900 nalinganut. Taava inuk ataatsip pisiarissaguniuk 800. Massakkut ila qanoq qaqqajaqanerpagut. Tassa. Pilerittaakkakku. Thomas Petersen ittuusoq, piniarfimmiut sulisoq. Ornikkakku. Takusaqquaa, takusarpara. Taava oqarfigaara amukarama. Akissanik aalleriarlunga aqagu aassavara tuniniaqinagu. Tassa pilerittaanneq, tassa taannersuaq pivara. Tassa ukiut qassikatannguit tassa pigaara. Qaarsunik qititsitsiloortarpunga taassuminnga. Kisianni tassa maanga pileratta katersortarfittaarniaqatigiinni tunivara. Tunigakku. Tassa suerussimaarama ukiut amerlasuut. Aatsaat tassa 90 naalernerani qanna nutsuiakassi pitaaraara. Siullermik ajorpallaanngikkaluarpoq massakkut ajortinnermut. Tassa taassuma, taassuminnga. Taamanikkut uanga pattassinnaannginnama nuutsit atorlugit. Taakkua ingerlannikuuagut Matiaagaluarlu. 97-imi. Taava pattangajaasumik ingiortilerluta appisimaartarluta. Tassa suli massakkut taakku ingerlapput. Kisianni nuusioqqaarnikuuvunga. Ja. Taalliorneq siullermik siornatigut merserisuugakku. Sakeqatigigaluara tamakkulerisarsimagami. Maaniileriarami kajutsivigileramiga taallioqullunga. Ja, kajusiinalermat taalliorpunga. Poorskip tallimanngortuanut tunngasoq. Marsip tallimaani ulloqarpoq. 1996-imi. Tassa taalliaqqaatiga siulleq. Aallartippoq. Sanningasulik ersuppaa pillagaalluni nammineq atugassani pisuunngivilluni ersi siulleq taamaappoq. Tassa massakkut qassikatannguugaluarput juullimullu poorskimullu tunngasut. Kisianni atoqqasaannginnerit pissutigalugu tigummiinnarpakka aamma ilaartorunnaarnikuuakka. Ilaartortussaassagaluarlugit ilaartorunnaarpakka atoqqasaanngimmata. Sooruna atoqqasaanngitsoq? Siullermik oqarfigineqarpunga. Nammineq sanaanik tamakku taasaramikkit ila. Nammineq sanaat tussiaqattaarutsit atoqqusaanngillat. Aappassaanut oqarfigineqarpunga nammineq sanaat tusarnaartitsiissutitut tussiaqattaarutitullu atoqqusaanngillat. Uanga taalliortarneranut, uerniortarneranut tunngatillugu. Uanga siullermik 1988-imi taallioqqaarpunga. Taamanikkut ICP-mi, ICP pikkorissartitsisoq sulisut sinniisaannut. Sulisut sinniisaallunga taamanikkut. Naggataarnissatsinnut ima taalliornikuugama erinnamik nalunanngitsumik erinnerlugu. Uummannaq pillugu. Tassa taamanikkut taalla imaattoqqanngilaq. Kisianni tassa 88-imi ima taalla sammisalerakkit ima qeqartoortunut katittunut kuisittoortunut piumaffigisaraminnga erinarsuutissaminnik noqqaavigisaraminnga. Taava ima uanga apersullattaartarakku soorlu qeqartoorniartoq, qeqartoorutissaa soorlu meeraanerminni alliartornerminni qanoq ingerlava ila qanoq ittarpat tamakkuninnga. Taava soorlu oqaluttuateriaraangannga tassunga qeqartumik tulluussarlugit taalla ila sanasarakkit. Taavalu erinaq nalunanngitsoq erinniullugu. Taava tassa taallami sanaguma iskierpilissuara imannak erinaqarpoq. Taava ima tassa ullut siulliit taamatut pisarpara, aamma taamatut pisarpaanga ila. Tassa taalliakka ima erinaanut akunnannginnersut oqaasertai akunnannersut tassa akunnappata ima naqqissuaanga taamatut ila. Soorlu taamatut ingerlavugut. Taava ima tassa taamatut sivisulaartumik ingerlavugut. Taava taallioqqaartalerami. Taava erinneraangamiuk. Ima ilumoortumik qanorluunniit tassuma sulitillunga, suliaqartillunga qaangit una appiguk. Tassa taamatut piumaffigisarpaanga. Taava erinaa ilinniarteqqaartarpaa. Erinaa ilikkaraangakku tassa erinarsortittarpaat taanna. Taavalu aamma Matia peqqikkallarmat. Taava uagutsinnut iseraangat avani iuarsi aqqutaaniikkallaratta. Taallianik takutikkuniuk imannak erinaqarpoq. Tassa taamaaliuleriarluta taalliaasa ilaa taava isumaqatiginngissutigilissuarput pingasuulluta. Taava imannak oqaasertalerukku ajunnginnerussaaq. Soorunami taalliortuugami anneruniartartukassaagaluarpoq. Tassa Matia aamma tapersertaraminga naamik. Ima oqaasertai erinaanut tulluutinngillat. Taava imannak oqaasertalerukku taamaaliukkukku pingasuulluta ila. Tassa taamatut sammisaqartarpugut. Ikioqatigiipiluttaramik. Isumaalu nalullugu taalliama. Ila qanoq isumaqarpa? Ima, soorunami ilaannikkut ima soorunami minninngortarpoq ila. Tassami uanga isumaqarpunga ila anittaratsigu. Taavalu soorlu ikioqatigiittutut taamatut pingasuulluta ila. Taakkunannga imaattortarami. Sammisaqarnerani. Taava aamma suliunnaartussanngormat napparsimavimmi pattangajassaanut tuninikuuarput. Oqaasertalerparput tunigatsigu. Suliunnaaruit. Aliikkutassat. Tassa massakkumut allaat taanna pigivaa pattangia. Taava tassa massakkumut allaat taamaappoq taallioruni. Taava erinneruniuk. Qaangit. Una erinaa atoq. Taava erinarsoqatigisartakkagut naapittussanngoraangatta sungiusarnialeraangatta tassa ima erinaa uanga ilikkareertarakku. Taava ilakkalu. Taamaalilluta oqinneralaannguami immaqa ikioqatigiilluta erinaa ilikkartarparput. Nuannersupilorujussuarmik sungiusaqatigiittarpugut ilaana, ilaa tassa taalliaasa ilai assorujorujussuaq attortinnartaramik. Taava uanga ilakka oqarfigisarakkit qiassarsi nunussanngilarsi. Ilumoortumik qissattarpugut sungiusaraangatta atuarfimmi ikani. Oqaluttarpakka qiasanngikkutta maani uparuartornissaqanngilasi, maani taakkuinnaavugut sungiusarpugut, uparuartornissaqanngilasi, ajunngilaq qianiaritsi, ajunngilaq qiassuugut ila. Assorujorujussuaq ilaatigut attortinnartarami taalliai. Soorlu uagut pineqanngikkaluarluta ila taallat oqaasertai uagut pineqanngikkaluarluta soorunami soorlu oqqorneqartutut misigisaratta. Taava qissallutalu sungiusartarpugut. Uanga oqarfigisarakkit ajornaqaaq taamatut pinngikkutta makussisinnaanngilagut ila qaquguluunniit tusarnaartitsilerutta. Tassa tusarnaartitsinissarput taanna pingaarneruvoq. Tassa qujanartumik makussisarpugut. Soorlu soqutaajunnaartoq. Ataasiarnata qullilisunut takusarpugut. Soorunami uanga sanngiilliasartorujussuanngornikuugama soorunami naalungiannguatta qimagunnerata kingorna. Tassa nipera ingerlaannaq ajortittarpoq. Tassa immaqa isiginnaveersaaginnartarpakka. Qullilisoqartarpoq ataasiunngitsumik arlalissuarnik takusarpugut qullilisunik. Immaqa soorunami tamakkua pineqartanngikkaluarput taallat ila oqaasertaani. Oqareerpunga eqqortinnartarami pineqanngikkaluarluni ilumoortortaqartarami aamma taallat. Aap, aappariit Issigiarsikkut Louisalu qujaffigeriarlugit Avannaata Qimussersuaqarnissaanut Uummannap Sulluarmiut anngunniuttut naggasiutigeriartigit. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Tassa ukiuni kingullerni taanna sikkorluuttarnera imaluunniit kingusinaarluni sikkusarnera taanna pisoqataasorujuuvoq. Taavalu aamma ukiuni kingullerni aamma qimussit soorlu ikiliartorsimasut taanna malugineqassapput ilaa aamma. Kisianni tassa Avannaata Qimussersuanut anngunniutitsivugut ullumikkut. Siorna aamma tassa taamatut aamma ingerlatsigatta taava massakkut aamma neriussuunga iluuffatsissoq immaqa sukkaniutitsineq anngunniutitsineq Avannaata Qimussersuanut tassa massakkumut 35 minut, 40 minut missaa, 35 minut iserluinnaq ingerlaarput massakkut. Aallartinnersi aallarnerat sukkanniuttut nalileraq? Aallarnerat ataasinnguaq aallarnerliulaaraluarput. Immaqa akuliarut tungaanut ingerlanerminni ajunngitsumik ingerlagaluarput. Taava kisianni akuliarutiminngaanniit ataaseq sanngutsisimagami biili tungaanut sanguniaannarsimagami takanniittoqarsimagami biilinik taavalu aamma allanik angatsinik taava allatut ajornartumik utiinnartariaqarsimavoq ataaseq. Kisianni 14-it ingerlaqqipput takanunga. Kina tikilersoq? Aatsi, Hans Tue Petersen. Kilometeri immaqa sinneqarpoq. Takusinnaavat Namsua. Sapinngaatsaarujussuarmik assut. Nummer 1, tassa Hans Tue Petersen. Aali aamma sukkaroq. Hey! Ja! Anguniunneq ukkusissaniippoq. Soormi taava una? Tassa Uummannami isumasinnaagaluarpoq, immaqa aamma Saattuni isumasinnaagaluarpoq. Nungaatsiami isumasinnaagaluarpoq, ukkusissaniippoq. Kingusinaalaarluni apinera. Taavalu aamma kingusinaalaarluni sikunera taanna peqqutaalluni. Manna sikorisorujuugami taavalu aamma sikoqaavani aput immaqa sukkanniuffigisallunga isorip piukkunnarpoq. Aputigissaartunnguugami manna. Taava anguttut qanoq iliorniarpisigit? Maanngaanniit tassa anguttut Uummannamukassapput. Uummannaminngaanniit Qeqertarsuarni ingerlaqqittussaassapput. Ingerlaannarlutik imannak qimussimik? Tassa naatsorsuutigaarput qulimiguulik atorneqassasoq tassani. Sikorippaluttorsuugaluarpoq taqqanna. Kisianni tassa taanna siunniuttarparput qulimiguulimmi ingerlanneqarnissaa. Taanna Uummannaminngaanniit 19-ianni soorlu pisuussatut aaqqissimagaat. Kingulliit taakku 14-it ingerlalluassasut taavalu aamma annguttussat aamma neriuutiginartorujuupput Avannaata Qimussersuanut immaqa inissilluarnissaat.